D'accord. Frigorifié, glacé jusqu'au sang, les passants se figent sur place, en apercevant une silhouette squelettique recroquevillée sur elle-même, baignant dans la crasse. D'autres se plaignent avec consternation du spectacle de cette ordure qui se vautre, qui se prélasse, dans sa misère évidente, au lieu de se trouver un job dans le McDo d'en face. Frigorifié, glacé jusqu'au sang, son visage émincé se voile d'un nuage de désespoir. Ses yeux embués par des sanglots ravalés fixent le sol poussiéreux, l'air hagard. Ses plaintes assourdissantes qui retentissent dans ce fléau nocturne restent sans réponse. Seul l'écho de ses pleurs lui répond dans le silence de la ruelle sombre. Personne n'osera la soutirer de cet enfer surréel. Sa physionomie n'a rien d'une princesse dénommée Réponse. Frigorifiée et glacée jusqu'au sang, les flics font la sourde oreille en noyant leur humanité dans la bouteille d'alcool. Leur esprit divague, s'égare, ils connaissent très bien l'habituel qui s'égare rue d'école. C'est que la clocharde d'en face, s'écosille-t-il en transe, et avec ceux-ci, ils s'arrachent des rires rauques. Leur visage est violacé par l'abus de boissons qui persistent depuis leur enfance. Frigorifiée, glacée jusqu'au sang, sa paume reste ouverte. Elle conserve l'espoir mince d'une pièce qui estompera les cris fauves de son ventre, qui se tord d'une douleur lancinante. L'horloge de la ville sonne 23h30. Dans l'allée désertée, elle ressemblerait à une statue inanimée. Elle pourrait provoquer des exclamations émerveillées. Or, elle demeure assujettie à sa condition de femme rejetée, mise au banc de l'humanité, brisée par les injures proférées contre sa piètre personne amochée. Elle a perdu toute lueur d'espoir pour l'humanité. Dégage, saleté, tu vas faire peur aux enfants du quartier. La face du monde immonde défile dans cette impasse. Elle ne se lasse pas de la voir pleurer. S'acharner sur la femme planquée dans le coin est un passe-temps favori pour certains. Soudain, sans les prévenir, elle relève un regard glacial. L'hostilité, la hargne émanent de son aura, de son âme. Elle retrouve d'un seul coup son honneur. Seigneur, elle ne le lâche pas du regard, elle se dresse de toute sa hauteur, comme la tour Eiffel qui s'impose grandiose dans le brouillard, qui donne la chair de poule même aux meilleurs acteurs. Les voyous font marche arrière, effarés, la fierté s'est aussitôt envolée. La crainte est peinte sur les deux visages, le mot lâche refait plusieurs fois surface. T'en vaut pas la peine, espèce de pétasse. Fais attention au prochain, il risque de déchirer ta race. Crache un autre avec dédain, la considérant bien en face. Elle les voit aussitôt décamper, foutre le camp sans même se retourner. Frigorifiée, glacée jusqu'au sang, le vent hivernal fouette sa chair exposée au froid, elle grelotte, claque des dents, s'enfuit dans la couverture qui l'abrite du temps inclément. Lui, le passant, tétanisé par ce spectacle écœurant, la recouvre de son manteau et lui offre du pain. Tout étourdi par ce geste humain, elle le remercie infiniment. C'est sûrement un saint. Elle est à l'abri de cette putain de société l'ayant tant malmenée toutes ces années, purement individualiste, oui, désintéressée du sort de cette fille croupissant comme de la vermine, le cœur vide, avec sa sale mine, avec ses rides, la détresse visible, lisible, dans le blanc de ses yeux. Le soleil et les étoiles lui ont fait leur adieu. La tempête puis la rafale l'a emporté loin d'eux. Ses larmes, telles des perles, ou encore le sel de la mer, se sont cristallisées, sont devenues des saphirs, accrochés à ses cils. Les années défilent, la vie tient sur un fil. La montre tourne et le temps s'écoule, il nous est compté.